50, What a Friend We Have in Jesus. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, cumbered with a load of care? Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friends despise, forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his arms he'll take and shield thee. Thou wilt find a solace there. Weet jie, wäm Cellphone dit es? Daut es mien, dee es hia bella von junt. Well, dankscheen fa komen. Doa een kjlien bät stella to hoolen. Wie sent hia vondoag fa een 107, 180 Joa. Soo, wan wie hia sent, aula opp daut selwje Ziel, dan hab wie een sea gooden Aunfank. Ekj hab hia een poa Dinja, waut ekj junt well, een poa Schreften, waut ekj junt metdeelen well. Un dan well ekj junt Directions jäwen, waut wie soo von hia wieda passieren. Ieeschtens, en Reema 4, ekj well opp Enjlisch läsen, Kapitel 6, 6 es dit: Just as David also described the blessedness of the man who God imputes righteousness apart from works, blessed are those whose lawless deeds are forgiven and whose sins are covered. Blessed is the man whom the Lord shall not impute sin. Johanes 3:16. Aula bekaunt, jo? Johanes 3:17. Sajcht et dit: God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Jesus es nich jekomen toom ons vedaumen. Hee es jekomen toom ons raden. Soo, wan wie aus soone groote Grupp opp dän selwjen Ziel toopkomen doonen, ekj mucht bloos wundren, waut Gott em Himmel deit, nu Juts. Es dee nich goot, no schauft ekj kjikjen. Soo, mie freit daut. Ekj sie een bät nervous, ekj woa nich sajen, ekj nervous nich, oba dit mott rom, daut es een bät, ekj hab een bät dropp aun. Soo, waut doo wie von hia wieda? Wan wie hia trigj sent, wie haben Straffordville Park jerent, wua wie ons toop trafen. Wie haben de Pavilion doa jerent, daut wie doa kjennen mea toopkomen. Ekj wudd veleicht sajen, rajcht sajen, wie haben daut nich jerent. Een von miene Famielje rent daut, un dee kunnen daut nich moaken. Oba dee kunnen nich en de Tiet daut cancelen. Un soo nu jeit sien Jelt vespält un nu woat et ladich bliewen to vondoag. Wie hauden mearere Städen opp Ziel, waut wie wullen renten, un nuscht foll derch, kjeem nuscht nich toop nich. Un jistren soo räd ekj met am un säd, jo, ekj hab doa jerent, oba wie woaren doa sennen nich. Soo, vondoag zemorjes, ekj funk am fuaz, ekj säd, hey, ekj hab aul een Video aunjefongen dan. Hee säd, gaunz goot. Soo, nu haben wie doa eene Städ. Wundaboa, jo? Soo, Straffordville Park. Doa es een Baseball Diamonds, doa es noch väl Graus toom Volleyball spälen. Un doa es uk een Dak met Deschen un Stelle unja, ooda Benkjen. Un woa wie ons toop trafen, von hia, woa wie doa han foaren. Un han jeplont Pizza to ordren. De Menschen, waut ekj funk wäajen Pizza ordren, dee wieren toom noch stell, aus ekj säd, ekj well noch väl Pizza ordren, un ekj dän von eefach nimma jeef, soo. Ekj hop, dee woaren nich too schwoa haben met daut. Wan hia eefach es aufjedroppt worden. Hia sent waut Kjoakjen, waut noch lokal sent. Wan june Elren junt han hia jebrocht, Jeschwista, ooda emma han, un jie nich een Ride han. Daut sull goot sennen un hia bennen bliewen, un dan woa wie een Ride finjen. Fa dee, waut extra Rum han en Foatich, wua jie wellen soo goot sennen un junt aunmelden, ea jie hia veloten doonen, daut jie extra Rum han, sull opp eemol eefach een Ride fälen. Ekj hab mol mol jesajcht, wan daut Dinkj aunjeit, ekj wudd leewa hia met mea Jugend fuat foaren, aus waut hia jekomen sent, soo. Wan wie mol toop saumlen dan, dan denkj ekj, hab wie dee trigjschekjen, dan es dee doa foaren en Siegen, nich? Goot, ekj woa John Berg daut wieda äwaloten, un dan hop ekj, see wie ons doa bie Straffordville Park. Jo, sea goot. Good afternoon. Mie freit daut, daut wie hia kjennen toop sennen un Jemeenschoft haben. Daut es een wichtjet Dinkj, oba uk gaunz besonda Jemeenschoft un Gott sien Wuat haben fa ons. Daut es wichtich. De Bibel rät eenmol von junge Menschen. Un eena weet veleicht nich krakjt, woo väl Joa dee aula jewast sent, waut doa junk wieren, nich soo? Un daut es veleicht nich krakjt soo wichtich, wiels wie sent noch aula junk. Un wan wie kjikjen dan, waut de Bibel to sajen haft, dan kjenn wie een kjlien bät some Dinja von daut en ons Läwen aunwenden. Un besonda waut mie jankat, een Varsch een bät aun to kjikjen, to eene Aunfäadunk hia, es von Josef. Wan wie ons de Bibel nämen un dreien no 1. Mose Kapitel 50, Varsch 19 un 20, jankat mie hia een kjlien bät to bemoakjen. Soo, Josef, hee jinkj jewess een schwoaret Läwen derch. Un, oba dit es daut een Poat von wua hee aun Enj von sien Läwen räden deed met siene Breeda. Wie weeten daut, hee wort vekoft, aus hee junk wia, von siene Breeda. Un hee haud een schwoare Tiet en Stootje, jinkj em Jail nenn. Un dan, aus hee doa rut kjeem, dan hauden sikj Dinja jeendat. Dit Dinkj es, waut mie hia jankat rut to brinjen es, vondoag sent wie junk. Un daut woat nich emma soo dit bliewen. Äwamorjen sent wie aul ella aus waut wie vondoag sent, nich soo? Jie woaren veleicht nich ella sennen aus ekj, oba jie woaren ella sennen aus jie vondoag sent. Un daut kjemt de Dach, wua jie woaren sajen, daut es wichtich, daut ekj een bät kjikjen doo, trigj en mien Läwen, waut doa aunjegonen es. Un ekj jleew, wan wie junk sent, es daut wichtich, daut wie eemol doano kjikjen, daut dän Dach, waut ekj woa trigjkjikjen, waut well ekj von mien Läwen seenen? Un hia es een feinet Biespel, waut Josef hia sajen deed. Aus Josef sien Voda ieescht jestorwen wia, Josef un siene Breeda, de Voda wia jestorwen, dan grulden see sikj wada een bät fa Josef un dan säden see to am, kjikj mol, ons Voda säd, du sust ons aules vejäwen, nich soo? Soo see hauden Angst, daut hee wudd nu noch wada trigjtolen. Un oba dit es waut hee sajen deed. Genesis 50, verses 19 and 20, daut sajcht: But Joseph said to them, "Do not fear, for am I in the place of God? As for you, you meant evil against me, but God meant it for good, to bring it about that many people should be kept alive as they are today." Soo, mea aus de Wieed hia, kjenn wie seenen de Enstalunk, waut Josef haud. Ieescht säd hee: "Waut denkj jie von, wäa sie ekj? Like, waut wudd ekj doonen to junt?" Hee sajcht: "Sie ekj en Gott sien Plauz hia?" Un dan sajcht hee, oba siene Enstalunk es dit, daut jie deeden Dinja fa schlajcht seenen en mien Läwen, jie deeden Schlajchtet to mie, oba Gott sach daut fa goot. Hee deed nich sajen daut, kjikj mol, jie sagen daut fa schlajcht un ekj sach daut fa goot. Like, onse Enstalunk vondoag es veleicht een bät soo. Ekj woa soo mien Bastet to doonen. Un ekj woa kjeen loten daut kjeena irjentwäa kaun mie irjent waut Schlajchtet aundoonen. Oba ha wie aul daut en onse Kontroll? Ha wie daut en onse Henj, waut wie doamet kjennen doonen? Ekj denkj nich. Some von de Dinja, jo. Some von de Dinja, wie haben Choices to moaken. Eemol kjemt dit opp, näakjstet Mol kjemt daut opp. Un de Dinja, waut wie doonen, daut sent onse Decisions. Oba em Gaunzen haft Gott ons Läwen en siene Henj. Un daut es wichtich, daut wie doa aun denkjen doonen. Hee sajcht hia soo, Gott haud daut fa goot jeseenen. Soo, woo wie kjennen trigjkjikjen un sajen, daut Gott haud en mien Läwen jeschauft un hee sach daut fa goot, waut doa aungonen deed. Ekj jleew, wie sellen ons priefen en ons Läwen un seenen, woo sent wie un woo wudd ekj jleichen mien Läwen to haben. Wan ekj wieda wajch kjikjen doo un dan oba lota trigjkjikjen doo, waut fa een Läwen ekj jehaut hab. Un ekj denkj, daut es een wichtjet Dinkj fa ons aus junge Menschen, daut wie daut doonen. Soo, wie woaren nu äwagonen to onse Bootschoft. Mie jankat noch eemol met junt to bäden. Soo, well jie bitte oppstonen doatoo? Wie bäden. Leewa Herr Jesus, wie danken die fa disen Nomeddach. Wie danken die, daut wie hia soo kjennen toopkomen, daut wie kjennen dien Wuat aunhorchen. Wie danken die uk, daut wie kjennen Jemeenschoft haben un wan wie uk veleicht framd aus eene Persoon sent, oba dien Wuat, dien Jeist es dee, waut ons emma toopbrinjen deit, doaderch daut wie no die komen doonen. Un doa dank wie die fa. Wieda bäd wie uk, daut onse Hoaten wudden op sennen, daut wan Brooda Donald räden deit, daut wie wudden kjennen horchen, waut du to sajen hast to ons. Gott, du hast perseenlich fa ons jieda eene Bootschoft un daut wie wudden vondoag een Poat von daut kjrieen. Wie bäden uk, daut du wurscht wieda met disen Nomeddach sennen, wan wie noch aundre Dinja doonen, noch Jemeenschoft haben, noch Games spälen, daut daut uk wudd kjennen een Säajen sennen to jieda eenen un oba uk, daut wie wudden kjennen die veharlichen doaderch. Wieda dank wie die doafäa. Amen. Dan kjenn jie junt dolsaten un dan go wie äwa to de Bootschoft. Muy buenas tardes, es un honor para mí estar con ustedes y les deseo la bendición de Dios. Buenas tardes, bueno, algunos me entienden. Jo, ekj well äwa trigj no miene Sproak. Gooden Nomeddach, ekj frei mie, daut wie derwen hia toop sennen, wie derwen hia de Jemeenschoft haben. Un ekj wensch Gott sienen Säajen. Ekj kaun uk dree Wieed Enjelsch, ekj mott mie bloos emma een bät rabblen, daut ekj dee trajcht tuschen, daut et aulwäa utkjemt, nich? Goot, ekj well vondoag äwa een Thema räden, waut fa ons aus elre Menschen veleicht uk eene Herausforderung es, eene Rutforderung en onsem Läwen, wua wie motten aun schaufen. Oba ekj denkj väl mea, wan ekj trigjdenkj aun miene junge Joaren, daut et en de junge Joaren noch mea eene Rutforderung es en ons Läwen, daut auntonämen, daut et soo schaufen saul, aus waut et deit. Un ekj hab daut Thema soo jenant: Woo erkjan ekj Gott sienen Wellen fa mien Läwen? Un daut fält ons emma wada derch ons gaunzet Läwen. Woo kaun ekj erkjanen, waut Gott well fa mien Läwen? Un ekj well vondoag äwa vea Punkten nodenkjen. De ieeschte Punkt es, om daut wie Gott sienen Wellen to erkjanen, es eemol, daut wie ons no Jesus Christus bekjieren. Daut es Punkt Numma 1, ea kjenn wie Gott sienen Wellen goanich erkjanen, waut wieda jeit. Wiels Gott schauft bloos met soone Menschen, dee wadajebuaren sent. De näakjste Punkt, waut ekj doa fuaz doa hab, unja dän Punkt 1 es, daut wie en Hingabe läwen, daut wie hanjejäft sent no Gott. Un aus junga Mensch es daut leicht en ons bennen, wie wellen selfst en Kontroll sennen. Wie muchten goanich aufhenjich sennen. Oba om Gott sienen Wellen to erkjanen, mott wie emma aufhenjich sennen von am. Aundasch schauft daut goanich. Wie woaren doa een bät äwa räden. De tweede Punkt es, waut de Bibel ons lieet, wie sellen en de Heiljunk läwen. Wie sellen ons trigjhoolen von Dinja, wua de Welt bennen läwen deit. Un daut es en ons jungen Vestaunt foaken mol, daut moakt nich Senn. Wuarom saul aules soo neu sennen? Wuarom kjrie ekj dit ooda daut? Oba aundasch kjenn wie Gott sienen Wellen goanich erkjanen, wan wie nich reed sent, uk en dee Sach to jehorchen, nich? Un de dredde Punkt es Jehuarsaum dan kjrieen. Horchen lieren. waut de Bibel sajcht, waut Gott sajcht, waut aundre sajen, onse Elren sajen, opp daut dan to horchen, daut soo auntonämen. Uk daut felt ons schwoa aus junge Menschen. Ekj weet daut von mien Läwen. Daut es nich soo eefach. Uk wan maun ella woat, daut es emma noch, wua maun sikj aunstrenjen mott aun. Un de latste Punkt es, daut wie dän Rot uk von aundre gleubje Menschen aunnämen. Een junga Mensch, dee denkjt sikj: "Jo, jo, jo, dan saj mau, waut jie sajen wellen. Ekj woa aul soo aus ekj dan denkj, nich?" Oba de Bibel deit ons woarnen doafäa un dee moakt ons Moot, daut wie opp dise Dinja acht jäwen, daut wie horchen doano. Un ekj well gaunz daut ieeschte poa Varschen läsen, wua Gott ons Moot moaken deit en de Bibel uk, daut wie oba een, woo saul ekj daut sajen, een eejnen Wellen haben. Wie kjennen ons wälen. Wie haben een Varsch en Prädja, Kapitel 11, Varsch 9. Veleicht weet jie nich aula krakjt, wua daut es, mott jie june Frind froagen. Opp Enjlisch weet ekj nich, woo maun daut jesajcht woat. Oba doa sajcht daut: "Frei die, junga Jung, en diene Jugend, un lot dien Hoat voll goode Dinja sennen en diene Jugend. Doo, waut dien Hoat jankat un waut diene Uagen jefelt." Hab jie mol jehieet, daut Gott dit sajen deit to junt aus junge Menschen? Steit en de Bibel benn. Kaust doonen, waut du west. Doo, waut dien Hoat jankat, waut diene Uagen jefelt. Kjikj die aules aun. Nem aules em Hoat aun. Doo daut en diene Jugend. Oba weet jie, Gott rät fuaz wieda. Dän selwjen Varsch rät hee noch wieda. Daut es bloos een Enjstje, waut hee sajen deit. Dan sajcht hee wieda: "Un dit saust du oba weeten, daut die Gott fa dit aules woat ver em Jerecht fieren." Dan sajcht hee em 12. Kapitel, Varsch 1: "Nu denkj aun dien Schepfa", daut meent aun Jesus, "uk aun diene Jugendtiet, ea aus de beese Doag woaren komen un de Joaren woaren opp eemol verbie sennen, un dan woascht du motten sajen: Dit jefelt mie nich." Soo Gott sajcht, jie aus junge Menschen, jie haben eene Choice. Jie kjennen wälen, waut jie wellen. Jie kjennen doonen, waut jun Hoat jankat. Jie kjennen daut kjikjen, waut june Uagen jefelt. Jie kjennen en volle Lost läwen. Bloos daut sell jie weeten, sajcht Gott, daut jeft een Jerecht. Un sajcht dan, hee woarnt ons: Denkjt leewa aun Jesus, aul en june junge Joaren, ea de Dach woat komen, dan es de Doot doa un wie sent nich reed jekomen. Un dan woa wie ver Gott stonen, woa wie sajen: Dit mucht ekj goanich. Oba dan es fa emma to lot. De fuaz de näakjste Varsch sajcht: Ea aus de Sonn un daut Licht un de Mond un de Stierns, aules woat diesta woaren, un Wolkjen woaren äwatrakjen un et woat aunfangen met räajnen. Daut es een Bilt von Jerecht. Ea aus daut woat diesta woaren, sell wie ons leewa ons Hoat no Jesus jäwen. Un daut es daut baste krakjt, wan jie daut en de junge Joaren doonen. Maun denkjt, maun, veleicht fa ons aus junge Menschen, wie haben noch väl Tiet. Oba maun haft nich emma väl Tiet. Daut baste es, wan junge Menschen komen, dee jäwen äa Läwen no Jesus un kjennen jlekjlich sennen fa daut gaunze Läwen. Soo, ekj well läsen dän ieeschten Punkt en 1. Korinta, Entschuldigung, en 1. Timotäus, wua Gott sajen deit, daut hee mucht daut, daut wie sellen jerat woaren. En 1. Timotäus Kapitel 2, 4 derch 6 well ekj läsen. De ieeschte Varschen doa en disem Kapitel, doa lieet Gott ons daut derch de Heilje Schreft, daut wie bäden sellen. Un wie sellen bäden fa onse Rejierungen, wie sellen bäden fa onse Menschen em Launt, waut doa aunjestalt sent, wie kjennen sajen fa de Pliesen un soo. Un dan sajcht hee, doamet wie een ruijet un stellet Läwen haben kjennen, un daut wie kjennen aun Gott denkjen un en Gottseelichkjeit läwen. Un hee sajcht, daut es goot un daut es uk aunjenäm fa onsen Heilaunt, fa ons Gott. Gott well daut soo. Un dan sajcht hee en Varsch 4: Gott well uk, daut aule Menschen jerat woaren. Un dan kjemt de Sauz: Un to dise Erkjantnis von de Woarheit komen. Hia kjenn wie kloa hieren, wan wie nich jerat woaren, woa wie niemols erkjanen kjennen, waut Gott sien Wellen es. Gott well, daut de Mensch sikj raden lat derch Jesus Christus. Un dan woa wie uk erkjanen kjennen, waut Gott sien Wellen es fa ons wiedret Läwen. Un doawäajen es et soo wichtich, daut wie dise eene Sach kloa haben aus junge Menschen, daut wie brucken von nieem jebuaren woaren. Gott well, daut aule Menschen jerat woaren, to de Erkjantnis von de Woarheit komen. Un dan sajcht hee wieda, wiels doa es bloos een Gott. Un doa es bloos eena, wäa doa tweschen steit, tweschen Gott un dän Mensch. Daut es de Mensch Jesus Christus, dee sikj selfst jejäft haft aus een Leesjelt fa aule, daut dit saul to siene Tiet jeprädicht woaren. Vondoag sent wie noch en de Tiet, un daut sell wie krakjt wieda sajen, sajcht de Paulus ons derch daut Wuat Gottes, daut es wuarom wie uk hia sent. Aulsoo, wan du Jesus nich kjanen deist, un du must oba Gott sien Wellen erkjanen, dan es daut de ieeschte Punkt. Gott sajcht to die vondoag Nomeddach: Ekj well, daut du jerat woascht. daut du no Jesus kjemst, du kjrichst Vejäwunk fa diene Sind un du kaust een gaunz nieet Läwen haben. Un dan well wie ons de aundre Punkten bekjikjen, wua ekj äwa räden deed. Doatoo well ekj läsen en Reema Kapitel 12, Varsch 1, wua Gott ons Moot moaken deit, daut wie sellen een hanjejäwnet Läwen fieren. Reema Kapitel 12, Varsch 1. Doa deit Paulus schriewen to de Reema un hee sajcht: "Ekj ermon junt, Breeda," sent uk Sestren jemeent, "derch de Barmherzigkeit von Gott, daut jie junt hanjäwen, june Kjarpasch aus een läwendjet, een heiljet un een Gott wolljefauljet Opfa. Daut saul jun venenftja Gottesdeenst sennen." Soo hia eemol daut Wuat rut, daut jie junt hanjäwen. Un ekj denkj, aus junga Mensch bruck wie daut krakjt, daut wie lieren ons hanjäwen no Gott. Hanjäwen to Gott, ekj jleew, daut kjenn wie sea goot vestonen, daut Gott ieescht mol dan sienen Wellen aun ons openboaren kaun, wan wie normal hia opp dise Ieed denkjen. Wäa von junt jeit aul opp Oabeit, Jungs? Hab jie mol irjentwua jeschauft? Oh, es hia mol eena, daut freit mie sea. Un wan jie doa hanjegonen sent, veleicht fa framde Menschen schaufen, un jie haben een Dach äwa nuscht jedonen, waut dee junt sajen, dän näakjsten Dach komt wada schaufen? Daut wudd goanich, nich? Wudd jie noch dän Dach noch betolen, beloonen fa daut? Ekj jleew uk nich. Wudd jie sajen, morjen well wie dan noch daut un daut doonen, wan jie doa hanjekomen wieren, jie hauden junt om nuscht jekjemmat? Ekj jleew uk nich, krakjt fa de Mäakjes nich, nich? Daut es fa ons soo normal, wan ekj wua han go opp Oabeit, dan woa ekj mien Wieet horchen, dee äwa mie aunjestalt es. Ekj woa tohorchen, waut hee mie sajcht, waut ekj doonen saul. Un wan wie aun de Oabeit sent, dan woat hee mie erkjlären, okay, dit hab wie fa vondoag, oba fa morjen jeit daut un daut wieda. Dan woat hee ons sienen Wellen openboaren. Krakjt soo schauft Gott uk. Un doawäajen sajcht ons daut hia de Bibel, daut wie sellen ons hanjäwen aus een läwendjet Opfa. Wie brucken vom Nieen jebuaren woaren en Jesus Christus. Un dan mott wie oba uk reed sennen, to de Schreft horchen, waut de Bibel sajcht. Daut ekj mie hanjäwen doo fa daut. Aundasch kaun Gott sikj nich openboaren to ons. Krakjt aus een Wieet sikj kjeenmol woat siene Pläne wieda sajen toom Oabeida, wan de Oabeida sikj nich hanjäwen deit fa de Oabeit, wua hee bennen es. Ooda hee nich sien Wieet sikj nojastalen deit, daut schauft je goanich. Un ekj jleew, daut Bilt es ons gaunz dietlich. Woo foaken mol mucht wie han, daut Gott saul ons aules wiesen, bloos jrod soo derch een Miracle, wua wie wellen nuscht to doonen. Un Gott well oba han, wie sellen ons hanjäwen to am. Wie läsen daut en Markus Kapitel 10, wua Jesus opp dise Ieed wia, un de Jinja hauden woarschienlich uk soon Denkjen aus wie vondoag han. See wullen je aula daut ieeschte sennen, daut baste sennen, daut väaschte sennen. Un Gott must an doa een bät halpen, wiels Jesus opp de Ieed wia, hee wia je Gott. Dan deed hee an Moot moaken, Markus Kapitel 10, 43 un 45. Oba ekj woa 42 uk läsen. Jesus roopt an no sikj, dan säd hee to an, daut wieren siene Jinja: "Jie weeten daut, daut dee, woone hia aus Boaschte äwa de Heiden stonen, äwa disen bloos harschen doonen, un de Grooten unja an, dee eewen bloos emma Jewault äwa an." Aulsoo see wullen uk doa sennen. De Jinja hauden krakjt daut selwje Velangen. See wullen soogoa bäden aul, daut Jesus deed daut mol nu aul kloa moaken opp de Ieed, wäa von ons woat nohäa kjennen aun diene Sied setten, wan wie em Himmel sent. See wullen onbedinjt de Boaschte sennen, daut väaschte sennen. See wullen goot hanjejäft sennen. See wullen Leida sennen. Nu horcht, waut Jesus to an säd en Varsch 43. Hee sajcht: "Oba soo dit saul et unja junt nich sennen, sonda wäa unja junt well groot sennen, daut saul jun Deena sennen." Daut saul een Oabeida sennen, dee hanjejäft es. Un wäa unja junt de Ieeschta sennen well, daut saul jun Kjnajcht sennen, daut saul wada een Oabeida sennen. Daut saul eena sennen, wäa hanjejäft es. Dee woat en Gottes Uagen de Ieeschta sennen. De latste Varsch sajcht hee to sikj selfst, wäa hee es. Hee sajcht dan: "De Sän von de Menschen es jekomen, daut hee sikj nich deenen lat. Es nich jekomen, sikj deenen to loten, sonda daut hee deenen deit un jeft sien Läwen aus Leesjelt fa väle." Soo Jesus säd: "Ekj sie nich opp dise Ieed jekomen, daut ekj rein aule Menschen bloos well väasajen. Ekj sie hia aunjekomen, om mie selfst to schenkjen." Un hee wist krakjt, waut Gott sien Welle wia fa am. Un daut es uk een Bilt von dee fa ons aus junge Menschen. Ekj weet, daut en onse fleeschliche Natua, en ons eejnet Denkjen, bloos bie ons es et krakjt aundasch. Ekj weet daut sea goot selfst. Daut es ons normalet Denkjen. Mie bruck nich irjentwaut to sajen. Ekj weet sea goot selfst. Oba von de Bibel häa moakt Jesus ons Moot, soo saul et unja ons nich sennen. Ekj weet sea goot selfst. Sonda von de Bibel häa saul et sennen, ekj well deenen. Ekj well biefoten, ekj well metmoaken. Wie motten hanjejäft sennen, om daut Gott sien Welle to ons kaun openboaren. Doawäajen sajcht hee en Johanes 12:24, daut daut Weitkuarn mott en de Ieed faulen, om Frucht to brinjen. Daut mott eemol stoawen. Wie kjennen aula Weit ooda Korn ooda waut emma hia jeplaunt woat, Sojabeans. Wie kjennen soon Korn soo lang metdroagen en onse Fuppen, wua emma wie wellen, daut woat kjeenmol mea Frucht brinjen. De Kjarna sent jemoakt, daut Sot es jemoakt, daut saul enne Ieed nenn. Un wan et enne naute Ieed nenn felt, dan irjentwan kjemt een Strud vedäl un dan haft daut väl mea Frucht. Jeneiw soo es et uk en ons Läwen. Jesus brukt daut aus een Bilt, wan wie nich kjennen hanjejäft sennen, loosloten von onse ieejne Väastalungen, dan woa wie bloos emma daut eene Korn bliewen. Ut ons woat kjeenmol waut woaren. Oba wan wie woaren hanjejäft sennen, dan kaun Jesus ut ons waut oppwakjen un daut woat Frucht brinjen. Wie woaren Gottes Wellen erkjanen kjennen fa ons Läwen. Daut näakjste, waut Jesus ons Moot moaken deit, waut wie brucken, om hanjejäft to sennen, daut es krakjt daut Wuat Gottes. Un wie läsen dan en Josua, Kapitel 1, Varsch 8, doa sajcht Gott to Josua, hee sajcht: "Lot daut Buak, daut Jesaz, nich von dien Mul wajchkomen, sonda betracht daut Dach un Nacht un hool aules, waut doabennen jeschräwen steit." Hee sajcht: "Dan woascht du weise Entscheidungen trafen kjennen, un die woat daut jelinjen en aules, waut du deist. Daut woat die jlekjen, aule Entscheidungen, waut du trafen deist, daut woat schaufen." Wiels Gott vesprakjt sienen Säajen doaropp to jäwen, wan wie daut woaren doonen. Ons aus Mensch normal, wudd wie soo denkjen, enne Bibel läsen, toom Auto kjeepen? Na, waut haft daut doamet to doonen? Enne Bibel läsen, toom eene Oabeitsstäd sieekjen? Waut haft daut doamet to doonen? Haft je nuscht met de Bibel to doonen. Oba ekj well junt daut sajen, daut haft doch. Wuarom? Wiels Gott daut sajen deit. Ons gaunzet Läwen, wan wie woaren hanjejäft sennen no am, woat Gott fa ons Entscheidungen trafen. Un dan woa wie uk sienen Wellen erkjanen fa ons Läwen. Un aus junge Menschen ha jie doa veleicht dolla met to kjamfen, aus wan maun bät ella woat. Oba ekj well junt trotzdäm Moot moaken, länt junt aun daut Wuat Gottes, jäft junt han fa daut Wuat Gottes, un jie woaren Gott sienen Wellen erkjanen, gaunz dietlich fa june Läwes, uk en waut fa eene Partnasch jie gonen sellen. Foaken mol aus junga Mensch es daut soo, wie sent bat äwa Uaren veleeft, un dan haft maun goanich Tiet, om em Wuat Gottes sikj beschaftjen, nich soo? Dan sett maun Dach un Nacht un maun mott bloos texten un maun mott bloos Smileys schekjen un mott aules dit. Un Gott sajcht oba: "Lot daut Buak nich. Lot daut Buak nich wajch." Soo, dan moakj wie opp eemol, wie sent goanich really hanjejäft. Daut es eendoont, wua wie sent. Sent wie em Gottesdeenst, sent wie opp de Jugend, sent wie irjentwua, oh, doa mott ekj kjikjen. Wie jleewen, doa woat waut sennen, oba doa es nuscht. Oba wie kjikjen de gaunze Tiet äwa. Wie sent soo aufjelenkt aul von aulet. Wie moakjen nich mea, daut Gott sajcht: "Wua es daut Buak?" Daut mol doa nenn kjikjen, daut mol hanjäwen. Well ekj Moot moaken, uk doa aus Jugend. De Bibel kjant uk joarenlang spazieren, een Jung un eene Mejal, es de Bibel gaunz framd. Wan een Jung lang spazieren deit met eene Mejal, es gaunz secha, hee haft nich erkjant, waut Gott sien Wellen es. Wan eene Mejal daut met een Jung deit, es krakjt daut selwje. Veleicht es junt daut framd, oba läst junt daut mol derch en 1. Mose 24. Wiels Abraham daut seenen deed, daut Isaak wia een groota Jung jeworden. Hee funk aun to bäden. Hee funk aun met Isaak toop aun to bäden. Un see worden sikj eenich, eenen Deena to schekjen, dee wudd no dise Mejal gonen. See wudden tus bliewen un bäden. De Deena deed bäden. Un wiels daut beidsiedich kloa wia, wie haben Gottes Wellen erkjant, dan jeef daut eene Kjast. Dee spazieeden goanich. Soo kjikjt Gott daut vondoag noch aun. Un mie sitt daut foaken soo schod. Doa rannen soo väl Sind unja junge Menschen, wan see joarenlang bloos toop sitten. Dee brucken hia goanich Haunt opphäwen. Oba wan hia jemaunt mank es, du hast veleicht aul Joaren Girlfriend jehaut, dan sie ekj mie meist secha, die to sajen, du best nich rein. Diene Henj sent nich rein, diene Uagen sent nich rein. Dan kjenn jie uk Gottes Wellen erkjanen. Daut es waut daut schaufen deit. Junt deit daut veleicht een bät wee, kaun sennen, jie woaren oajren äwa mie, oba daut es daut Wuat Gottes. Un doawäajen well ekj junt Moot moaken. Jäft junt han fa daut Wuat Gottes, un jie woaren boolt erkjanen, waut Gott sien Wellen es. Dinja woaren aun ons opp eemol aunfangen aundasch to schaufen. Ons Denkjen woat aundasch woaren. Doawäajen sajcht de Bibel ons daut en Matäus Kapitel 6, 33, wie sellen daut ieeschte no Gott sien Rikj trachten un no siene Jerajchtichkjeit. Un daut aundre woat hee sikj aula kjemmren. Un ekj wudd mie soo freien, wan jie aula kunnen gaunz rein en de Ehe gonen. Daut jie kunnen bloos een Mensch kjanen lieren, daut gaunze Läwen. Jie kunnen rein sennen, junt befrieen, jlekjlich sennen, beid unja Gott sien Wuat sennen. Dan es daut een Läwen, soo aus een Himmel opp de Ieed. daut jeit sea scheen. Daut wensch ekj fa junt uk. Oba daut brukt eemol, daut wie, Numma eent, daut wie ons to Jesus bekjieren, daut wie dan reed sent, ons hantojäwen fa am, doamet wie sienen Wellen erkjanen kjennen. Wan wie aun ons Fleesch denkjen, dan woat daut kjeenmol waut jäwen, nich. Ons Fleesch well krakjt aul dee Dinja, well daut nich. Wie wellen schlajchte Filme kjikjen. Wie wellen aulahaunt Dommet utjefungen haben. Wie wellen soo väl Donuts opp de Gauss jemolt haben aus bloos jeit. Aul daut Frakjte, daut es en ons normal bennen. Daut kaun ekj uk vestonen, waut en junt bennen es. Oba dan mott wie weeten, daut kjemt von de Soton siene Kaunt. Daut kjemt kjeenmol von Gott siene Sied. Un doawäajen frajcht Gott ons krakjt, wan wie wellen sienen Wellen erkjanen, dan horcht bitte eemol no mie. Well wie ons hanjäwen doatoo, doamet Gott ons Läwen säajnen kaun. Ekj jleew, jie kjanen veleicht aula Moses sien Läwen. Hee haud daut mol derchjeläft, jeläst, woo Mose jebuaren wort. Wan hee dan ieescht een bät ella wia, hee wia derch de School derchjegonen, hee haud de gaunz baste School, dän Kjennich sien Hoff kunn hee sennen un aules. Un dan opp eemol, hee feelt daut, Gott well something von am, oba hee wist daut nich, daut hee sikj must hanjäwen. Un hee jeit, dän ieeschten Dach jeit hee dan han un kjikjt sikj daut aula aun. Siene Metbreeda un Sestren, dee motten doa soo schwoa lieden. Dit kaun hee nich vedroagen. Hee sitt twee Stekj zanken sikj doa, un irjentwäa noch von de Ägipta. Hee kjricht am to hoolen un haft am soo lang trajcht, bat hee doot es, schauft am unja Ieed un foadich met de Sach. Daut sent wie aus Mensch. Un dan kjemt dän näakjsten Dach wada aun kjikjen, un hee docht, hee haud daut aula plietsch jehoolen. Un dan sajcht de een aundra: "West du ons uk dootschlonen, soo aus du jistren däm doa deetst?" Un Mose kjrieech Angst, hee rand en de Wüste, hee rand wajch. Wiels en dise Wüste, doa neem Gott am derch de School. Dan must hee een Veehoad sennen fa sien Schwiepa 40 Joa lang. En dise 40 Joa lieed Gott am hanjejäft to läwen. Du best aufhenjich von mie, wan du west mien Wellen erkjanen. Mose docht, ekj kaun goot selfst daut aula handlen. Oba daut schauft goanich. No de 40 Joa, wua Mose ieescht erkjant haud un Gott wada no am komen deed, dan sajcht Mose opp eemol: "Schekj leewa een aundren. Wäa sie ekj, toom dise Menschen gonen daut Evangelium sajen? Gott, schekj leewa een aundren." Hee sach opp eemol, woo onfähich hee wia. Nu, sajcht Gott, nu hast du vestonen, du best aufhenjich von mie un ekj woa die mien Wellen openboaren. Un Gott openboad sienen gaunzen Wellen aun Mose. Mose jeit trigj un deit daut gaunze Volkj Israel noch eemol 40 Joa leiden. Un wie finjen en de Bibel kjeen Maun, waut doa soo deemootich es un soo jeloten wia aus Mose, sajcht de Bibel. Un daut well Gott uk von ons krakjt haben. Well wie nich ons ieejnet Fleesch loten hecht komen un groot sennen un dit un jant, sonda well wie ons to Gott hoolen un Gott woat sien gaunzen Wellen ons openboaren. Un dan kjenn wie jlekjlich sennen. Aus näakjstet lieet de Bibel ons daut, daut wie en de Heiligung läwen motten, om Gott sien Wellen to erkjanen. Reema Kapitel 12, Varsch 2. Un hia sajcht daut: "Un stalt junt nich dise Welt jlikj, sonda veendat junt derch daut Niewoaren von jun Denkjen, doamet jie daut prüfen kjennen", aulsoo rutfinjen kjennen, waut daut es de goode un de wolljefelje un de volkomne Welle Gottes. See, ekj hab aul kloa hieren, waut de Bibel sajcht, hä? Dise Heiligung sell wie läwen. Un dan sajcht hee: "Stalt junt nich dise Welt jlikj." Dise Welt jlikj stalen es krakjt, läft nich en Sind. Menschen, waut en Sind läwen, kjennen Gott sien Wellen kjeenmol erkjanen. Wuarom nich? Wiels daut Wuat Gottes sajcht ons, Gott es heilich un hee kaun nuscht met Sind to doonen haben. Un doawäajen woat een Mensch, dee Jesus nich kjanen deit, un dee woat stoawen, dee kjemt ver Gott met siene ieejne Sindenschult to han, dee jeit fuaz no de Hal. Doa es kjeene tweede Chance fa am. Wiels Gott kaun nuscht met Sind to doonen haben. Un nu fodat de Bibel ons uk aus gleubje Menschen opp, aul. Hee sajcht: "Stalt junt nu nich soo jlikj, aus wan jie en dise Welt läwen doonen, sonda lot jun Denkjen eemol veendren, daut wie ons wajchhoolen kjennen von daut, waut Sind es." Un doatoo schenkjt Gott ons Krauft, daut wie daut uk doonen kjennen. Un hee sajcht, wan wie daut doonen woaren, dan woat Gott sien Wellen to ons openboaren. Doamet Gott sien Wellen aun ons openboaren kaun. Un ekj weet daut, jie woaren veleicht aul foaken soo jedocht haben: "Na, waut fa eene Entscheidunk saul ekj träfen? Waut woat goot sennen fa mie?" Well, hia es eene Auntwuat. Hool die wajch von daut, waut schlajcht es, un bäd to Gott. Hee woat een kloaren Wellen oppdakjen aun die. Gott well ons jieren dän Wajchwiesa sennen, oba soo foaken kaun hee goanich. Hee jeit besied ons, hee jeit met. Hee beschitzt ons en aules, wua wie bennen sent. Uk äwa de Gottloosen jeit hee aulewäajen met un hee bewoat väle Menschen. Oba hee luat aun däm Dach, wua dee woaren derch Jesus opp eemol no am komen un sajen: "Doo du mie leewa gaunz leiden." Oba hee well dan han, daut wie wajchbliewen von daut Schlajchte, doamet hee sienen Wellen aun ons openboaren kaun. Wie läsen daut en Reema Kapitel 2, Varsch 15. Un hia jeit et om ons Jewessen. Ekj well 14 uk läsen. Hee sajcht: Wan de Heiden, de Gottloosen, dee daut Jesaz nich haben, doch von Natua daut doonen, waut daut Jesaz es, soo sent dise, soo goot aus see daut Jesaz nich haben, sikj selfst oba een Jesaz. Wuarom? Wiels see bewiesen daut, daut daut Woakj von daut Jesaz jeschräwen es en äare Hoaten, endäm äa Jewessen an daut metbedeelen deit, doatoo uk de Jedanken, dee see unjarenaunda vekloagen doonen, ooda sikj jäajensiedich entschuldjen doonen. Waut well ekj hia met rut sajen? Dise Heiliungen, waut Gott well haben von ons, dee bruck ekj junt nich met aule Wieed erkjlären, dee weeten goot. Wiels Gott haft en ons Hoat eene Eewichkjeit nenjelajcht. Wie weeten daut aula von kjlien opp aun, daut no dit Läwen kjemt noch een aundret Läwen. Wie weeten gaunz von kjlien opp aun, daut Dinja, dee sent rajcht un Dinja, dee sent orrajcht. Von sea, sea junk. Een Kjint, waut veleicht noch mau sea auf un gonen kaun, dee jeit irjentwua no de Plauga no de Kaunt. Un ea dee dän Finja doa woat naun, dan woat hee ieescht romkjikjen, aus Mama kjikjt doa nich. Wuarom kjikjt hee doa aun? Sien Jewessen sajcht am aul, don't do it. Hee haft emol jeobacht, un daut es Gott. Von kjlien opp aun. Wuarom, wan onse Mama ooda ons Dad ons irjentwaut jesajcht haben, lot daut doch waut doa em Fridge steit. Un dan nich rom, soo, wuarom jeit daut soo scheen, daut dee moaken doa een bät waut nämen gonen? Daut jeit ons scheen, oba wie kjikjen noch, aus doa nich irjentwäa opp irjentwaut sent. Wuarom kjikj wie? Wiels Gott es aun onse Sied, hee sajcht, don't do it. Ons Jewessen deit ons selfst aunsajen, daut es orrajcht, doo daut nich. Un doawäajen brukt daut krakjt, daut wie en dise Heiligung läwen, daut wie von daut, waut ons Jewessen ons aunsajen deit, don't do it, daut wie dan trigjstaupen, aundasch kaun Gott sien Wellen sikj nich openboaren to ons. Un ekj jleew, jie woat daut emma wada dietlich sennen, wan jie doa woaren eefach aun eene normale Oabeit denkjen. Jie gonen opp Oabeit un jie setten eefach doa un horchen nich, waut de Wieet sajcht. Jie woaren kjeenmol mea Oabeit haben. Un dee woat junt uk nich sajen, waut siene Plonen wieda wieren. Krakjt soo deit Gott uk schaufen. Daut näakjste, waut wie seenen en Hebräa Kapitel 12, 14, doa sajcht daut: Joagt dän Fräd no met aule Menschen un dise Heiligung. One dit woat kjeena däm Harn seenen. Krakjt dit, daut wie ons trigjhoolen von daut, waut Sind es, un sajcht, one daut woat kjeena däm Harn seenen. One dit woat kjeen Mensch Gott sien Wellen erkjanen ooda Gott sien Säajen erläwen kjennen. Un doawäajen es et soo wichtich, wan wie dan denkjen aun Reema Kapitel 13, Varsch 14, doa woat daut jesajcht, wie sellen ons däm Harn Jesus Christus auntrakjen. Un wie sellen fa ons Fleesch nich soo omgonen met, daut en ons woat een Reiz oppwakjen ooda een Janka oppwakjen. Weet jie, wan wie met Sind spälen doonen, dan fangt en ons Fleesch een Janka aun opptowakjen. Un ekj weet nich, woo väl Uaren hia bie sent, waut nich sellen hieren, oba jie kjanen veleicht, waut wie kjennen met onse Kjarpasch doonen, nich? Wuarom doo wie daut? Wiels wie haben met ons Fleesch something jedonen un doa wakt een Janka en ons opp. Un de Bibel sajcht, doo daut nich. Wan wie doa bennen sent, woa wie Gott sien Wellen kjeenmol erfoaren kjennen. Wie kjennen bäden, oba Gott woat sajen, dit fält ieescht to bereinjen. Dit fält ieescht ut de Sied. Gott kaun sien Wellen nich openboaren aun sindje Menschen, dee met Fliet doabennen läwen doonen. Daut schauft goanich. Un hia sajcht daut, wan wie met ons Fleesch nich soo omgonen, daut een Janka oppwakt. Schlajchte Filmen es soo eefach, nich? Irjentwaut Schlajchtet kjikjen. Un waut passieet, wan wie daut derchjekjikjt haben? Wie moakjen opp eemol, ons Fleesch haft een gaunz aundret Benämen aus verhäa. Something es passieet aun ons. Daut deit waut to ons. Un de Bibel sajcht, doot daut nich. Un well ekj junt uk Moot moaken aus junge Menschen, doot daut nich. Wiels daut woat jun Vestaunt, woat een Schoden kjrieen doaderch. Wan jie woaren ella sennen, hia un befriet sennen, un veleicht uk aul lang befriet sennen, jie woaren emma trigjkjikjen motten un sajen, ekj wensch, ekj haud daut leewa niemols jedonen. Wiels ekj sto vondoag krakjt doa, junt daut to sajen. Ekj wia een Mensch, ekj kjikjt aules, waut emma doa to kjikjen wia. Un weet jie, daut kaun een Mensch nich soo von sien Vestaunt bloos wajchnämen. Wuarom nich? Wiels de Bibel ons doafäa woarnen deit. Ekj well junt uk dise Städ wiesen. Ekj sie dankboa, daut Jesus mie vejäft haft. Oba horcht mol, waut Paulus sajen deit to Timotäus, en 1. Timotäus Kapitel 4. Ieeschte twee Varsch em vieeden Kapitel. Daut sajcht de Jeist, dee sajcht daut gaunz dietlich, daut en de latste Doag, doa woaren eenje von dän Gloowen auffaulen. Dee woaren sikj aunhenjen aun soone schlajchte Jeista, un dee woaren leewa de Lia von de Dämonen hinjaraun sennen. Un dan sajcht hee krakjt, derch Heichlerie, derch Läajes, un dan kjemt daut, waut de Fient well. Un see woaren een Braundteakjen opp äa Jewessen haben. Schlajchte Videos kjikjen, schlajchte Bilda kjikjen. Wan Gott ons daut nich raufnämen deit vom Jewessen, dan well ekj junt daut sajen, jie kjennen 80 Joa oolt woaren. De Bilda, waut jie jekjikjt haben en june 20a Joaren, woaren emma noch doa sennen. Daut es Satan sien Ziel. De Videos, de Bilda, waut wie kjikjen, daut es een Braundteakjen opp ons Vestaunt. Un well wie ons leewa von Gott sien Wuat, leewa waut nenbacken loten, waut emma bliewen woat. Soo, wie haben eene Oppgow, doawäajen sajcht de Bibel ons, doot junt trigjhoolen von daut, waut schlajcht es, en de Heilijunk läwen, dan kaun Gott sien Wellen ons openboaren. Un Gott steit väl wiet äwa Satan. Gott es aulmajchtich. Satan es majchtich, väl stoakja aus wie, oba Gott es aulmajchtich. Doa kjenn wie hangonen derch Jesus Christus un wie kjennen Jewenna sennen. Wie kjennen Vejäwunk kjrieen un wie kjennen frie sennen. De näakjste Punkt, waut wie dan brucken doatoo, es krakjt de Jehuarsaum. Wie läsen daut en Johanes Kapitel 10, wua Jesus doavon räden deed, en Varsch 14. Hee sajcht: "Ekj sie de goode Hoad, un ekj kjan de Mienje, un de Mienje kjanen mie." Kjenn ekj die daut sajen, ekj kjan Jesus? Wan et hia sajcht, de Mienje kjanen mie, dan meent daut, de Mienje haben erkjant, waut ekj meen un waut ekj well. Gott haft sienen Wellen openboat aun soone Menschen, dee am kjanen doonen. Wie läsen daut dan wieda en Varsch 27. Hee sajcht: "Miene Schop, dee hieren miene Stemm, ekj kjan dee, un dee komen mie hinjaraun." Ekj hab kloa vestonen, een jleewja Mensch, dee met Jesus läft, dee horcht un dee hieet daut, waut de Schreft to am rät. Dee hieet daut, wan de Prädicht waut sajcht to am, waut nich goot es. Un dan folcht hee daut hinjaraun. Hee jeit met. Daut es soo wichtich, daut wie en disen Jehuarsaum bennen läwen doonen, wan wie Gott sienen Wellen erkjanen wellen. Wie läsen daut en Kapitel 14. Johanes. Doa sajcht Jesus en Varsch 23, Jesus auntwuad un säd to am: "Wäa mie leeft, dee woat mien Wuat hoolen. Un mien Voda un ekj, wie woaren am leewen, un wie woaren no am komen un Wonunk bie am moaken." Wäa mien Wuat helt, aulsoo wäa jehuarsom es, doa vesprakjt Jesus de Dreeeenichkjeit Gottes. Gott, de Voda, de Sän, wie woaren no am komen un wie woaren doa tus jehieren. Waut bäta kaun een Mensch en sien Läwen nich erläwen, aus daut Jesus en ons tus jehieren deit. Un de Bibel sajcht ons daut soo. Bloos Gott froacht ons, well wie am jehorchen, well wie am jehuarsom sennen. Weetst du, Jehuarsom, daut es daut selwje Wuat aus Openboarunk. Wan ekj Gott jehuarsom sie, dan deit hee mie fuaz Dinja openboaren. Wan nich Jehuarsom es, es dise Openboarunk uk too. Kjemt Jehuarsom em Läwen nenn, openboat Gott sikj. Soo schaufen de Dinja. Un krakjt aus junge Menschen hab wie doamet een schwoaret, foaken mol. Wie muchten goanich soo jieren horchen, nich? Wan onse Elren waut sajen, dan es daut foaken mol soo: "Ach, de Oole. Ach, de Oole. Waut emma wellen dee bloos opp ons räden un dit un daut, nu sterw wie." Oba wan wie mol wada trigjkjikjen, waut sajcht de Bibel? Wan wie horchen, dan openboat Gott sikj to ons. Doamet saj ekj nich, daut june Elren woaren emma aules rajcht moaken met junt. Woaren see goanich. Daut woa jie uk lota em Läwen nich. Jie haben daut hia nich emma aula rajcht jemoakt, woa jie lota uk nich. Oba doch sent wie schuldich, onse Elren to jehorchen. Wie läsen en 2. Timotäus, Kapitel 3. 2. Timotäus, Kapitel 3, 16 un 17. Doa sajcht: "Aule Schreft, dee kjemt von Gott, dee es von Gott aunjejäft. Un dee es nutzboa toom lieren, toom ons äwafieren, toom ons vebätren, toom ons trajchtwiesen en de Jerajchtichkjeit." Un dan sajcht et, daut de Mensch Gottes volkomen es un to aule goode Woakjen fähich es. See, hia moakj wie eemol, wuarom daut Wuat Gottes en ons soo wichtich es. Wiels Paulus sajcht, disen Jehuarsom, dän kjenn wie nich von ons selfst ut. Doatoo bruck wie wada, daut wie ons hinjäwen to Gott, daut wie ons hanjäwen doonen. Daut wie daut Wuat Gottes to ons nämen. Wiels daut Wuat Gottes deit ons formen, daut deit ons trajchtlieren, daut deit ons äwafieren, un daut deit ons oba uk de Krauft jäwen, daut to doonen, waut Gott ieren deit, waut am jefaulen deit. Wie läsen daut en Psalm 32, 8 un 9. Daut wia doa, wua David een schwoaret Läwen derchjegonen wia. Hee haud sikj sea vesindicht. Un hee rät hia äwa von, woo am siene Sinden vejäft sent. Un dan 8 un 9, dan sajcht hee dise Varschen soo: Ekj well die unjarechten un ekj well die dän Wajch wiesen, sajcht Gott, dän du gonen saust. Ekj well die met miene Uagen leiden. Jie sellen nich soo sennen aus de Pieed un aus de Mulasch sent. Dee haben je nich Vestaunt. Wan maun mott een Jebiss em Mul nenlajen, een Toom, wan dee nich horchen wellen. Soo Gott sajcht, sie doch bloos jrod soo jehuarsom. Ekj well die met miene Uagen leiden. Dan meent Gott, ekj well soo weekj sennen to die. Ekj well soo jnädich sennen to die. Hee woat nich mol met dän Finja wiesen, doa wua wie han. Hee well soo dicht bie de Jemeenschoft han met ons, aus wan wie met een Frint toop sent. Dee wudd veleicht met de Uagen eemol een bät soo doonen un met dän Kopp, oh, wudd wie weeten, doa han kjikjen, dan kjikj wie uk aul, nich? Daut vesto wie aul fein. Un Gott sajcht, soon Relationship well ekj met junt han. Ekj well soo dicht bie sennen. Dan deit hee ons oba woarnen. Hee sajcht, siet nich soo aus Pieed, soo aus Mulasch sent. Dee kaun je mau soon iesanet Dinkj em Mul lajen, un wan dee nich wellen, dan woat aunjeräten. Dan mott met Jewault jewongen. Un Gott well daut nich han. Hee sajcht, wie sellen jehuarsom sennen, dan kaun hee sienen Wellen fuaz openboaren to ons. Un well wie daut soo aunnämen, doamet wie kjennen een jesäajendet Läwen han. De latste Punkt, wua ekj äwa räden well, es, derch Rot, derch aundre Menschen, derch gleubje Menschen, brukt daut uk, daut wie Gott sienen Wellen erkjanen. Un doa kjemt krakjt june Elren äa Poat nenn. Wie läsen daut en 5. Mose, es eene Rutfodrunk fa ons aus Elren, oba uk fa junt aus Kjinja es et wichtich, daut jie dise Städ weeten. 5. Mose, Kapitel 6, Varsch 5 un wieda. 5. Mose 6, 5 un wieda. Du saust dän Harn, dienen Gott, goot sennen, von gaunzem Hoaten, von gaunze Seel, met aul diene Krauft. Un dise Wieed, waut ekj die vondoag sajen doo, dee saust du to Hoaten nämen. Du saust diene Kjinja enschoapen doavon räden, wan du en dien Hus setst, ooda opp dän Wajch jeist, wan du die dolajchst ooda oppsteist. Du saust dee binjen toom Tieekjen rom diene Haunt, dee sellen die aus een Denkjzadel ver diene Uagen sennen. Du saust dee äwa diene Husschwalen haben jeschräwen, uk aun de Däaren naun. Un daut jeit wieda. Oba hia sajcht Gott to de Elren, sajcht de Kjinja daut, belieet de Kjinja, wiest dee no Jesus. Daut Wuat Gottes saul Dach un Nacht met ons metgonen. Wuarom? Daut wie nich eemol woaren von Jesus vejäten, wie woaren opp de Hal opp eemol doa sennen. Krakjt es waut Prädja sajen deed. Wie kjennen läwen soo aus wie wellen. Daut lat Gott ons frie entscheiden. Oba waut eemol haustich, boom, de Tiet es verbie. Un jie haben kjeene Entscheidunk mea. Un foaken mol kjikj wie onse Elren soo aun aus een poa Schlemmatjes em Hus. Es eemol dit, dan saj dee daut. Es eemol dit, dan saj dee daut. Un dit un dan daut. Un ekj well junt daut äwa sajen, dee haben eene Oppgow von däm himlischen Voda. Hab jie daut mol jeläst, waut met de Elren passieren woat, wan dee junt daut nich sajen? En Hesekiel, Kapitel 3. 18 un 19. Daut rät hia von Gottloosen, oba daut traft uk no ons aus Famielje, aus Kjinja. Hesekiel Kapitel 3, 18 un 19. Doa sajcht daut, wan ekj to de Gottloosen saj, aulsoo Menschen, dee nich Jesus wellen foljen, du motst stoawen, un du woarnst an nich doafäa, du sajchst an daut nich, doamet dis Gottloosa von sien schlajchtet Läwen sikj wajchhoolen kaun, daut hee aum Läwen blift, dan woat dis Gottloosa om siene Sind stoawen, oba sien Bloot well ekj von diene Henj fodren. Weetst, wan june Mama un Papa junt wudden toch loten, dan sajcht Gott, wan dee Kjinja nohäa nich woaren doa hankomen, daut du dee daut nich jesajcht hast, see sellen jehuarsom sennen, see sellen met Jesus läwen, see sellen daut Läwen en Ordnunk han, see sellen nich irjentwaut dise Dinja doonen, dan sajcht Gott, dee woaren stoawen, oba daut Bloot von dee Menschen woa ekj von diene Henj fodren. Dan mott jie weeten, wuarom june Elren emma met junt räden. Un emma wada un emma wada un emma wada. Dee woaren räden met junt, bat dee jestorwen sent. Un wan jie ieescht woaren june eejne Families han, dan woat junt daut dietlich sennen. Nu mott jie weeten, wuarom daut en de Bibel sajcht daut hia. Doa es soone stoakje Woarnunk jäajen ons aus Elren, daut maun meist krakjt sajen kaun, wan wie daut nich doonen, dan go wie em Jerecht aun de Went. Un daut well wie oba goanich. Daut es nich, daut june Elren junt nich leef han un daut dee opp junt emma romgrunzen doonen. Kjan jie daut Wuat uk grunzen? Daut haft nuscht met dee Dinja to doonen. Veleicht sent Elren noch mol vedrisslich, dee moaken nich emma aules rajcht. Oba de Elren weeten daut, wie stonen Gott jäajenäwa, sto wie hia en eene groote Veauntwuatunk. Wan wie onse Kjinja daut nich woaren sajen, wan wie dee nich woaren belieren un dee nich woaren Dach un Nacht Moot moaken, bliew von Sind wajch. Dit kjemt. Gott woat daut von onse Haunt fodren. Oba horcht mol daut näakjste Varsch, waut Gott dan sajen deit. Varsch 19. Wan du oba de Gottloose woarnst, un daut hee sikj nich bekjieren deit von aul siene schlajchte Dinja, waut hee deit en de Wäaj, dan woat hee en siene Sind stoawen, du oba hast diene Seel jerat. Waut je opp een Enj, de Elren weeten daut, wan wie onse Kjinja aules jesajcht haben, wie haben emma wada jerät un jerät un jerät, un dee gonen bloos. Dan sajcht Gott to de Elren: Okay, jie sent frie. Jie haben daut junt jedonen. Dee Mensch woat dan veloaren gonen wäajen siene eejne Sachen, waut hee jedonen haft. Un ekj well junt bloos eemol Moot moaken, Kjinja, doot june Elren respakjten, doot an Leew bewiesen un doot an horchen. Wiels Gott rät gaunz direkt derch Menschen to ons. Un foaken mol woat daut krakjt derch june Elren sennen. Dee sajen veleicht: Na, woo weetst du daut, Donald? Ekj well onse näakjste Städ läsen, en 2. Samuel. 2. Samuel, Kapitel 12, Varsch 1. Hia steit jeschräwen, un Gott, hee schekjt Natan, daut wia een Maun, hee schekjt am no David. Wiels hee no am kjeem, dan säd hee to am: Doa wieren twee Mana en eene Staut, eena rikj un de aundra oam. De Rikja haud sea väl Schop un Rinda. Dan vetalt hee David daut. Un dis rikja Maun, dee kjrieech een Dach Jast. Un dis oama Maun, dee haud bloos een Schopkje. Un de Rikja es sien Vee väl to schod. Dan jeit hee no dän oamen Maun, dan nemt hee dän sien eensjet Schopkje, waut hee noch haft, dan deit hee daut schlachten, dan deit hee daut fa siene Jast vedeelen, nich? Dan horcht, waut David dan sajen deit en Varsch 7. Dan sajcht, en Varsch 5, dan wort David sea doll, met eenen grooten Oaja, jäajen disen Maun. Un dan sajcht hee to Natan: Soo secha aus Gott läwen deit, dis Maun saul een Kjint stoawen, wiels hee dit jedonen haft. Oba David stieed daut sea. Hee wia fuaz reed, Gott saul dän Maun doch strofen. Dan horcht mol en Varsch 7. Natan, hee sajcht dan to David: Du best krakjt de Maun. Gott rät hia gaunz jlikj too von een Mensch no een aundren Mensch. Natan sajcht David: Du best dis Maun. Soo dit sajcht de Har, de Gott Israels: Ekj hab die toom Kjennich jesaulft äwa Israel, ekj hab die jerat ut de Haunt von Saul. Un kjikj mol, waut du jedonen hast. Du best no de Nobasch Fru jegonen. Du hast die veläft met äa, du hast een Bäbe toop met äa, du hast äa Maun doot jemoakt. Un du best een Kjennich von Israel, du best de Maun krakjt. Dan läs wie wieda en Varsch 13. David sajcht dan to Natan: Ekj hab mie sea vesindicht jäajen dän Harn. Dan horcht, waut Natan wada sajen deit. Natan sajcht to David: Soo haft de Har uk diene Sind wajchjenomen. Du woascht nich stoawen. Moakj wie opp eemol, woo een Mensch aus eene Norecht von Gott gaunz jlikj een aundren Menschen aunjeit un deit am Dinja sajen. Doawäajen well ekj junt aus Kjinja Moot moaken: Horcht no däm Rot von june Elren un june Jugendleitunk, june Deena, wua jie enne Kjoakj sent. Derch aundre jleewje Menschen, horcht opp daut, waut dee junt Moot moaken wellen, opp waut dee junt hanwiesen wellen. Wiels wie weeten kjeenmol, aus Gott nich gaunz direkt derch am krakjt no mie komen deit. Wie haben en de Bibel soon kloaren Bewies doafäa, daut Gott mearere Mol gaunz direkt derch een Mensch no een aundren jegonen es un haft am daut jesajcht. Nu, daut näakjste Mol, wan june Mama woat froagen: Well jie oppwauschen? Well ekj junt mea aus Moot moaken, daut jeit emma scheen, nich? Daut. Dan foaken mol es et soo, ah, waut wia daut? Well ekj junt een Tipp jäwen, dan sajcht Jesus: Fa die well ekj oppwauschen. Fa die doo ekj daut jieren. Veleicht hab jie aule Dishwashers, dan brukt maun daut nich, nich? Uk fa de Jungs. Wan de Voda waut sajcht, Mama waut sajcht, veleicht mol eene Stow oppriemen. De Jungs haben veleicht een jratet Problem met de Stow oppriemen, nich? Schoo, dan wie bloos eemol soo, dan krachen dee wada aun, nich? Daut es bekaunt mank de Jungs, nich? Onse Jacken kruck, dan ligjen dee doa. Dan mott wäa hinjaraun komen un sajen. Wie denkjen: Ah, emma, emma, emma. Oba denkjt eemol doaraun. Aus Gott wäa to mie sajcht: Ekj jleich daut, wan du ordentlich best. Wiels Gott sajcht: Ekj sie een Gott von Ordnunk, nich von Onordnunk. Doawäajen well ekj junt Moot moaken, wiels de Bibel daut uk noch sajen deit, daut wie onse Elren respakjten sellen. Wan wie läsen en Efeesa Kapitel 6, Efeesa Kapitel 6, sajcht de ieeschte Varsch: Jie Kjinja, siet jehuarsom june Elren en däm Harn, wiels daut es rajcht. Ea dien Voda, ea diene Mutta, daut es daut ieeschte Jeboot, waut eene Vespräakjunk haft, doamet die daut woat goot gonen un daut du woascht een langet Läwen haben opp dise Ieed. Ekj meen doamet nich, daut Gott sajen deit, dan woa wie aula oolt woaren. Oba Gott vesprakjt hia aul: Ekj woa mien Wellen to die openboaren, wan du daut woascht doonen. Ekj woa die säajnen. Dien Läwen woat jesäajent sennen. Du woascht een goodet Läwen haben, wan du woascht diene Elren respakjten. Wuarom? Wiels foaken mol krakjt derch de Elren deit Gott sien Wellen aun ons openboaren. Un doawäajen rät de Bibel doavon. Un ekj well daut eemol gaunz toopfoten un junt Moot moaken. Spricha Kapitel 3, Varsch 5 sajcht ons daut: Velot die nich opp dien eejnet Vestaunt, sonda velot die opp däm Harn. Well wie nich denkjen, selfst kluak to sennen, bloos opp ons eejnet Vestaunt to gonen, sonda well wie ons opp Jesus Christus veloten. Psalm 119, Varsch 9. Wäa kaun disen Varsch utwendich? Psalm 119, Varsch 9. Wan ekj daut näakjste Mol wada kom un jie mie seenen, dan sell jie dän aula utwendich kjennen. De Bibel frajcht: Woo woat een junga Mensch kjennen sienen Wajch gonen, onen Fäla to moaken? Un dan sajcht daut: Wan hee sikj helt aun Gott sien Wuat. Daut es de Auntwuat. Woo woat een junga Mensch kjennen de Lenj komen, waut hee oolt es, un hee woat daut moaken kjennen, onen soo väl Fäla moaken? Dan sajcht Gott: Wan hee sikj helt aun Gott sien Wuat. Punkt Numma 1. Wie jäwen ons Läwen no Jesus. Un dan doo wie ons Läwen hanjäwen no am. Wie fangen dan aun daut to doonen, waut de Bibel well. Wie hoolen ons trigj von daut, waut Sind es. Wie läwen em Jehuarsaum jäajenäwa daut Wuat Gottes, jäajen onse Elren. Un wie horchen uk, wan aundre Menschen waut to ons sajen. Wiels Gott rät uk derch aundre Menschen to ons. Dän näakjsten Varsch, waut jie onbedinjt motten utwendich lieren, daut es Psalm 119, Varsch 11. Wäa weet dän utwendich? Es nich schlemm, wan jie daut nich weeten. Wie haben noch eene Oppgow, lieet junt dän. Doa sajcht de Bibel: Ekj behool dien Wuat en mien Hoat, doamet ekj mie nich jäajen die vesindjen doo. Doawäajen es et soo wichtich, daut wie daut Wuat Gottes to ons nämen. Ekj behool dien Wuat en mien Hoat, doamet ekj mie nich jäajen die vesindjen doo. Soo eefach. Un daut wensch ekj junt aus junge Menschen. Ekj weet, daut en junt es Energie benn, en junt es de Tookunft benn, en junt es väl Moot, väl Oabeit, aules, daut es aules doa. Un daut es een Jeschenkj von Gott. Hee mucht junt Moot moaken, daut daut Gaunze, june gaunze Krauft, june Energie, jäft daut uk no Gott. Un dan woat hee junt säajnen. Wie stonen toom Bäden. Leewa Herr Jesus, ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die fa dise gaunze Schoa junge Menschen, dee voll Moot sent, dee voll Energie sent, dee voll daut Läwen ver sikj haben. Herr Jesus, ekj froag, daut du an säajnen woascht, daut du an bewoaren woascht fa daut schlajchte Läwen. Herr Jesus, wan jemaunt hia es, dee die nich kjanen deit, dan bäd ekj die uk, daut du am trakjen woascht, daut hee sikj woat bekjieren kjennen to die. Bitte schenkj dise junge Hoaten, daut see wudden lieren, hanjejäft to sennen. Wie weeten aula, ons Fleesch es doajäajen. Oba Herr Jesus, du steist doa bowen äwa un du schenkjst ons de Krauft. Schenkj Hoaten, waut hanjejäft sent, een Hoat, waut doa en Reinheit läwen deit, waut doa en Heilijunk läft, daut see nich irjentwaut metläwen, waut Sind es, un schenkj an een jehuarsamet Hoat. Dien Wuat sajcht daut uk, wan wie woaren jehuarsom sennen, dan woascht du dien Wellen openboaren to ons. Un woascht du an uk halpen, daut see woaren opp von äare aundre Menschen, von de Jugendleitung ooda en de Jemeent, de Deenasch, schenkj an een weiset Hoat, daut doa woat opp Rot horchen, daut doa woat Rot aunnämen, wiels dien Wuat ons sajen deit, daut du rätst maunchmol uk derch Menschen to ons. Herr Jesus, bitte, woascht du dise junge Hoaten säajnen, woascht du an halpen, daut see en de junge Joaren woaren lieren met die to läwen, doamet du dien Wellen aun an openboaren kaust, un daut see woaren fa emma jlekjlich sennen. Dankscheen doafäa, Herr Jesus. Amen. Nämt Plauz. Dankscheen fa june Tiet un ekj wensch junt Gottes Säajen. Let's sing 263, Almost Persuaded. Almost persuaded now to believe, almost persuaded Christ to receive. Seems now some soul to say, Go, Spirit, go thy way. Some more convenient day on thee I'll call. Almost persuaded, come, come today. Almost persuaded, turn not away. Jesus invites you here. Angels are lingering near. Prayers rise from hearts so dear. O wanderer, come. Almost persuaded, harvest is past. Almost persuaded, doom comes at last. Almost cannot avail, almost is but to fail. Sad, sad that bitter wail, almost but lost. Emma wada spieet sikj daut soo, to junge Menschen haft de Bibel soo väl to sajen, nich soo? Et es opp ons, weetst du, noch soo väl Tiet es, ooda jedocht aun Tiet. Wie weeten daut nich, woo lang wie läwen woaren, oba wie woaren ons hopen, daut doa woat eene Tiet sennen, waut wie woaren kjennen läwen, nich soo? Un de Bibel sajcht emma, wie sellen weis omgonen met dee Tiet, waut wie haben. Woo väl daut es, weet wie vondoag nich. Oba dee deit ons uk sajen, daut daut es wichtich, daut wie no daut Enj kjikjen doonen un dan von doa wieda. Bät aus wan wie denkjen aun eene Launtkoat. Eene Launtkoat haft väl Wäaj bowen, nich soo? Un wie wudden dee aula de Lenj foaren kjennen. Oba toom somewhere hankomen, kjenn wie dee eemol nich aula de Lenj foaren, right? Soo, wie motten eemol somewhere een Wajch utloten, un een aundren Wajch veleicht, waut doa mea Lajcha haft aus een aundra, dee de Lenj foaren. Soo, ekj wudd eemol sajen, wan doa irjentwäa nich kloa es met äare Erleesunk, wua jie stonen met Jesus, doa es emma Tiet un doa es emma wäa reed, om met junt to räden. Soo daut nich trigjhoolen von daut. Un wie sent daut, wie wellen nu toop bäden un dan woa wie uteneen gonen. Du hast noch waut? Wie, noch eene Bekauntmoakunk? Kaun ekj, wie wellen eemol toop bäden, dan woa wie Bekauntmoakunk noch. Daut bitte oppstonen un dan doo wie daut. Herr Jesus, wie komen ver die, wie sent die Dank fa disen Nomeddach. Wie sent die Dank, daut wie haben kunt dien Wuat horchen, daut wie haben kunt dien Wuat seenen, waut du to sajen hast to ons, de veschiedne Details, waut du beschräwen hast, un halp ons, daut wie wudden dee kjennen doa aum Denkj hoolen, doa wua ons dee fälen doonen. Daut, wan wie aun eene Decision aunkomen, daut wie dee krakjt doa soo wudden weeten, waut du to sajen hast. Halp ons oba uk, daut wie wudden kjennen en dien Wuat studieren, däachlich, un uk met Jemeenschoft met de aundre, met de Jemeent toop, met de aundre Jugend toop. Un wie froagen wieda, daut daut kunn een Säajen sennen fa ons un fa aundre. Un wieda bäd wie uk fa disen Dach hia un soo wieda. Wan wie aundre Dinja jeplont haben, daut du dee uk woascht en diene Haunt nämen un säajnen. Wieda dank wie die fa waut du doonen woascht. Amen. Kjenn jie dol saten, hia sent noch eemol Announcements. Mie haft eemol een kjlien bät Moot to moaken, daut wie fuaz dan doa soo no dän Plauz foaren doonen. Un aun de Junges, aula aunpacken, schwind de Volleyballnetz oppstalen, daut daut bosich jeit. Wie een bät lenjre Tiet haben toom spälen. Doa woaren Pizzas bestalt un doa woat eene Donation Box sennen, daut wie aula kjennen halpen, de Pizza to betolen. Soo, wan wie ons daut moaken. Un ekj jleew, daut es soo wiet. Ekj woa fuaz aun onse Jugendgrupp de Adressen enschekjen. Un wan doa irjentwäa es, wäa doa nich weet, wua han, veleicht kjenn wie toop foaren un doa aula hanfoaren. Dankscheen.